Hadirin wal hadirat yang kami hormati, acara kami awali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Kiai Muda Sudirman Raja, ST. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, acara selanjutnya sepatah kata dari panitia pelaksana. Kepada Bapak Doktor Said Haidar Kadir, M.Si., dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukrulillah, wa hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, pada malam ini kita masih diberi kesempatan untuk hadir bersama untuk mewujudkan kecintaan kita kepada Rasulullah dan satu pengakuan kita dari salah satu mukjizat Rasulullah, itu Isra Mi'raj. Ini terjadi hanya satu kali di dalam kehidupan, hanya Rasulullah yang melakukan Isra Mi'raj. Tidak ada nabi, rasul yang diperjalankan oleh Allah sebagaimana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya nanti Bapak Al-Mukarram akan membahas lebih lanjut bagaimana daripada hikmah daripada Isra Mi'raj yang dilakukan pada malam ini. Olehnya itu, mari kita bersyukur, memuji kepada Allah karena kita masih diberi kesempatan perpanjangan hidup, masih diberi kekuatan iman, kekuatan kesehatan untuk kita bersama dalam kebersamaan dalam masjid ini. Dengan nawaitu yang sama, kita hadir semata-mata karena panggilan iman untuk mengokohkan daripada ibadah-ibadah kita yang selanjutnya, insya Allah. Selanjutnya kita bersalawat kepada Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah penuntun kita dunia akhirat, pemimpin sejati, pemimpin tidak pernah mengkhianati umatnya, pemimpin yang bertanggung jawab terhadap umatnya di hadapan Allah. Kita dipertanggungjawabkan sebagai umatnya. Yang pertama ditanyakan beliau adalah umatku, ya Allah, ummati. Maka Allah mengatakan, "Bangkitlah Muhammad, akan kuberikan syafaatku kepadamu." Ampunannya Allah yang diberikan kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kita beserta keluarga kita mendapatkan syafaat itu. Perkenankan saya selaku pengurus sekaligus mewakili panitia menyampaikan sepatah dua kata karena mengingat waktu. Yang pertama, kami ucapkan terima kasih atas semua kehadiran Bapak Ibu di tempat ini untuk meramaikan peringatan Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tahu Bapak Ibu punya kesibukan masing-masing karena terpanggil dengan ketukan iman sehingga Bapak Ibu hadir di tempat ini. Mudah-mudahan Allah memberikan nilai pahala, utamanya pahala pada syiar pada malam ini yang disampaikan, insya Allah, Al-Mukarram. Olehnya itu, pada saat nanti beliau akan membahas, mengupas tentang hikmah Isra Mi'raj, jangan sedetik pun kita lengah. Kita harus mendengarkan, menyimak apa yang disampaikan beliau. Sekali lagi, kami ucapkan terima kasih. Begitu pula, tentunya ada hal-hal dari kami panitia pengurus, kalau ada hal-hal yang tidak berkenan di hati, tidak sesuai dengan harapan, itu bukan kesengajaan, di luar kesengajaan kami. Mohon dimaafkan. Selanjutnya, saya selaku pengurus masjid perlu juga menyampaikan bahwa kedatangan Al-Mukarram ini adalah suatu kehormatan bagi kita. Olehnya itu, kepada beliau saya ucapkan juga terima kasih. Mudah-mudahan Allah yang memberikan ganjarannya, balasannya, apa yang disampaikan beliau merupakan nanti pencerahan bagi kita. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau kita amalkan nanti, insya Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah, Selaku tambahan, selagi saya tambahkan sedikit sebagai pengurus, bahwa insya Allah pembangunan menara dua di depan sudah diputuskan dan sudah disepakati dengan pihak pekerja. Dananya 210 juta. Sedangkan kami terlalu berani memutuskan punya dana hanya 10 juta pada saat memutuskan. Tapi insya Allah, kenapa saya yakin sekali? Kenapa kami yakin? Karena semua bapak-bapak, ibu-ibu tidak tega melihat masjid kita ini. Menaranya itu insya Allah kita tambah 25 meter. Lebih tinggi daripada Kubah Besar. Olehnya itu, harapan kami dari pengurus kepada semua jamaah pemerhati untuk memberikan dana tanpa ada takaran khusus, sesuai kerelaan, keikhlasan daripada bapak-bapak, ibu-ibu. Kami yakin, kenapa? Kubah di atas 260 juta. Tanpa modal sesen pun dari pengurus. Tapi yang membangun adalah jamaah semua, insya Allah. Tidak ada bantuan dari pihak pemerintah, kita mengerti, apalagi mendekati pemilu. Jadi mari kita selesaikan, dan target untuk penyelesaian menara ini maksimal penyelesaiannya sampai Idul Adha. Menurut pekerjanya, sudah bisa selesai salah satu menara, satu menara, insya Allah bulan Ramadan. Itulah kami dari pengurus untuk memberikan motivasi. Kenapa? Karena ini adalah tabungan akhirat kita. Inilah investasi kita di hari kemudian. Tercatat, insya Allah tidak sia-sia apa bapak-bapak yang sumbangkan. Lihatlah masjid kita sekarang. Megah, tapi bukan masjidnya megah. Jamaahnya dan semua masyarakatnya, masyarakat Tempe, itulah yang megah, membuat cantik masjid ini. Sampai ada yang tanya saya kemarin, bukankah hadis Rasulullah mengatakan bahwa suatu hari masjid makin cantik, jamaahnya kurang? Alhamdulillah, alhamdulillah tidak. Masjidnya cantik, jamaahnya juga ramai, jamaahnya juga semangat. Inilah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan mencerahkan masjid ini, mencerahkan juga jemaah untuk melaksanakan ibadah salat lima waktu, dan yang bagi biasanya salatnya tiga waktu, mudah-mudahan full menjadi lima waktu. Saya itulah sempat saya sampaikan, dan kami mohon kepada Al-Mukarram untuk memberikan nanti pencerahan tentang hikmah Isra Mi'raj. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, acara selanjutnya sambutan Camat Tempe yang diwakili oleh Bapak Sekjen. Kepada Bapak Andi Parawangsa, S.I.P., dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jadi, ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Yang pertama, terkait dengan beberapa program-program yang menjadi prioritas kecamatan, atau dalam hal ini program unggulan Pak Camat, yaitu terkait dengan pelayanan administrasi kependudukan terintegrasi. Jadi, di Kecamatan Tempe, Pak, Bu, kita sudah ada namanya layanan integrasi yang memanfaatkan teknologi informasi. Jadi, cukup kita scan atau foto saja dokumen kependudukanta, dokumen asli ya yang saya maksud, seperti contoh misalnya dokumen kartu keluarga asli, kita foto, baru kita kasih mungkin Pak Herman nanti, nanti Pak Herman yang teruskan kepada kita, aga lo tebbu. Misalnya meloki mebbu kartu apa, akte kelahiran anakta misalnya yang baru lahir di puskesmas. Nah, kalau di puskesmas dengan bidan praktek swasta yang ada di Kecamatan Tempe itu tidak perlu lagi kita upload sendiri, nanti mereka yang komunikasi dengan kami secara langsung. Tetapi kalau misalnya ada anakta yang hilang kartu akte kelahirannya, ya tidak perlu lagi kita repot-repot datang di Capil, apalagi mau repot-repot datang di kantor kecamatan, cukup kita foto saja, kirim yang foto aslinya kita foto, KTP, apa, KK aslinya kita foto, sampaikan ke Pak Herman. Bapak Ibu yang saya hormati serta orang tua pada tomatoaki maneng, saya kira itu mungkin yang menjadi penyampaian kami. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Kecamatan Tempe dan teristimewa kepada seluruh pengurus Masjid Besar Al-Manar Tempe atas undangan yang disampaikan kepada kami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, acara selanjutnya, hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus pembacaan doa oleh Al-Mukarram Gurutta Doktor Kiai Haji Abdullah Amri, MA. Ila Syaikhuna al-an falyatafaddal masykur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنذار والبشرى، وجعل إسراه من مكة إلى بيت المقدس في ليلة واحدة آية كبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد المرسلين، إمام المتقين، محمد بن عبد الله، لا نبي ولا رسول بعده، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Saya hormati yang mewakili Camat Tempe. Saya hormati Ketua Pengurus Masjid yang baru saja kita dengarkan sepatah kata juga sebagai Ketua Panitia. Anggota Dewan yang hadir, saya tidak tahu wajahnya, yang saya tahu Pak Sudirman. Mungkin masih ada yang lain. Dan calon anggota dewan, tokoh masyarakat dan pemuka agama, ibu-ibu majelis taklim, seluruh pengurus masjid, Pak Lurah, Pak Desa, Pak Lingku, dan bapak-bapak ibu tanpa kecuali, ku tanpa kecuali, tama maneng niro. Tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Tanggal 27 Rajab menurut pattarona to panritae yang masyhur, pada malam itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijemput oleh Jibril, dibawa ke mustawa, ke Sidratil Muntaha untuk menerima perintah salat lima waktu. Yang berangkat bukan hanya rohnya, tapi termasuk jasadnya. Makkeda pangulutta Ummu Hani, mattamani subue, konaro takkajenne, apa ku kettoi bilikna surona Puang Allah Ta'ala, degaga sammeng. Ubukka sisengngi pintuna bilikna kamara'na, konaro takkajenne pa degaga nabitta, kegi lao iya natattutu iyaro pintuna kamara'na, deto useddingngi massu. Dialani rekko ri Jibrilu, usappai sandala'na, deto kulolongangngi. Jadi makkeda pangulutta Ummu Hani, mo sandala'na napake to menre ko langi. Yako makkedaki de sedding nattama di akkalengnge, iyanaro diaseng subhana. Diasengnge subhana anu de nattama ri akkalengnge na kejadian subhana. Taniami nyawana menre koro, mo sandala'na napake to. Siaga tana nallalengi lailan 10 wenni. Tania siwenni, 10 wenni. Masya Allah. Saya dari Masjid Aqsa di Palestina. Dari Mekah, Mesir ke Palestina, siaga na ittana ku to mallaleng. Namangotoki lagi, namamengngeki. Saya sampai di Masjid Aqsa di Palestina. Takkajenneka mite ro batu taggettungnge. Purae nenreki nabitta ri wettunna diloro na addenengnge pole ko langi'e. Iyaro addenengnge bahasa Arabnya mi'rajun. Dari kata araja. Araja mi'rajun, tangga ke atas. Diloro'ni ro addenengnge no, tabbuttu'ni koro di batue. Menre'ni Nabitta koro, lolo'ni eskalator'e, maccoe toi ro batue. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh batu, kego melo lao iko?" Naseng, "Melo to maccoe menre' ko langi'e ko disurona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De' mulle batu, Jibrilu lagi angkenna mero mustawa." Jibrilu, apalagi ko batu mikko. Makkeda batue, "Takkala maccoe tona Puang, takkala usalaini onrokku, masirika tu lisu Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ko masiriko lisu, onrono ko tu." Monroni koro batue lettu makkokkoe. Termasuk salah satu tempat makbul millau doang diawana ro batue. Jadi, annia tokki Bapak Ibu lokka lao di Masjid Aqsa. Apa dua telluni pole umroh, berarti poleni di Masjidil Haram, pole toni di Masjid Nabawi, nake Masjid Aqsa. Naulle de'pa tapole kapang. Bulan kemarin saya mau berangkat lagi. Persoalannya belum aman. Sekalipun sebenarnya de'na mungkin natembaki, Pak, tamu. De'na mungkin natembaki. Iyamiro masalah ko engka peluru nyasar. Ya, ko siro monro masalahna. Diawana ro batu tajjettungnge, makbul paddoangengnge kuro. Seddi wali maraja diaseng Abdullah ibnu Aduhum. Iyaro Abdullah ibnu Aduhum, narekko marillau doangngi, mennengnge bosi lopponi makkeda, "Ya Allah, hentikan hujan." Berhenti hujan. Mennengnge topangngi, "Hentikan angin." Berhenti angin. Betapa makbulnya doanya. Sisenna engka seddi wettu namarillau doang, diawanani ro batue monro, onrong malebbi. "Allahumma inni as'aluka." Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu. Oh, langsung ka sammeng. "Itolla paddoangemmu, ya Abdullah." Abdullah, kada sabari tolla paddoangekku. Gara-gara sibatu koroma. Manengka. Pura ko mala koroma sibatu, natania iko punna. Sibatu bawa koroma iye. Itu pun kurma yang dia ambil, naseng alena punna. Apa melli koroma, engka taddenna siddi. Iyaro taddenna e, nasengi alena punna, nala. Gara-gara iyanaro naditolla paddoangenna, gara-gara sibatu koroma. Maganaro ko puraki coba lesse'na tau setengah kilo. Nappa detto melli. Iya sibatu koroma. Nah, maderri to engka ibu-ibu ko lao umrah, Pak, engka tu kebun kurma. Gora-gora pabbalue naseng halal, halal, halal. Maksudna ero halal, icoba koro. Tania halal dipattama di tase. Napattama ko tasna. Ai, itolla paddoangenna. Abdullah ibn Wadum sibatu bawa. Ditolla paddoangemmu ya Abdullah, gara-gara sibatu koroma. Nasalaini paimeng Masjid Aqsa di Palestin, nallisu lao di Mekah sappai ro pabbalu koromae. Kegani onrong, koni, iya, iyana tokona, iyana tokona. Nekke iyaro puraina onrong mangelli totoa, anak muda apa mabbalu. Nabere sellengi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nasesaki lo talli, nasede melo melli, elo ka makkutana. Engka pura tomatoakku mabbalu he. Nasengo, amboku ya tu, bapakku ya tu. Nasekkegi pale'na, semateni. Matei. Na idi agannaki, nasengi anakna. Aku makko itu na millau tulunga. Sengaga. Sengka koroma sibatu koe pura wala. Tulunga, hallalakangnga. Apa eloka millau hallala'na ri puanaekku, na de'ni gaga to, mateni. Iko warisi'na. Jadi iko na mahallalakangnga, apa iko warisi'na. Akkedero lapung anak-anak, bah, hallala'ni, hallala'ni. Iya ahli warisna, hallala'ni. Makkedani Abdullah ibnu Adum, "Terima kasih, Nak, terima kasih. Muhallalakangnga, sukkuruka, Nak, terima kasih." Akkedero nana e, "Yolo, yolo he, yolo he. 11 maddikaneng." Iya ku iya hallala'ni, tapi iyaro 10 de wissengngi. Kegi monro ro seppuloe, nasuwai. Kato monro di Massere, kato di Yaman, kato di Maroko. Na de'pa gaga handphone ero wettue. Meneng engka handphone diteleponmi, dillau halalana. Najokkai maneng ero tasseddi-seddi minta kehalalannya gara-gara sibatu koroma. Apa daripada de' diterima paddoangeng. Jadi iyatu tuli illau moi tauwe makkeda illau doangeng, illau doangeng, illau doangeng, saba de' narisseng mulut siapa yang diterima doa itu. Ya ko engka tau tea marillau doa berjamaah atau macapa iyatu. Nattuangeng alena berarti macapa to. Magi wasa de' kelo millau doang berjamaah. Nasa de' gaga dese'na. De'na de' gaga dese'na, de' tabaca iya dese'na. De' tabaca. Pawapala iya dese'na. Ad-du'a'u mustajabun 'inda ijtima'il muslimin. Doa itu sangat diijabah Allah ketika berjamaah orang-orang muslim. Magi, tania haddese' ro? Capa pa nasa de' gaga dese'na. Tania de' gaga dese'na, de' tabaca iya dese'na. Illau doang berjamaah muki nasa de'pa. Jangan sampai nang ero imangnge, laittoni lawanna iya, laitto iya. Jaki makkeda imangnge, "Ya Allah, lomoiyangngi terpilih Prabowo." Na iya tosi, amin. Iya tosi di seddeku, Ganjar, pekkogani ro? Iyanaro ko to massumpajang doa umum. Doa umum dibaca. Naseng alena yang mewakili Pak Camat, ajaki tasipekka-pekka, cocok iyaro. Rambut boleh sama hitam, kepala boleh sama bundar, pemikiran tidak mungkin sama. Itulah namanya demokrasi. Kalau dipaksakan mau mesti nomor sekian, tania demokrasi itu otoriter. Otoriter pa napasse tau. Jadi ini mi, illau doakki ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, kukuhkan perasaanku, gerakkan tanganku untuk memilih yang banyak manfaatnya untuk agamamu." Nah, tegae nakkoro, terserah. Terserah. Magi, Bu, gara-gara beda pilihanki sebelah kaitan apa lao di pengadilan? Engka massarang gara-gara makkoro. Apparakara di pengadilan gara-gara de' nappada lakkainna. Arugi patu kamase. Ko iya ditanai, iga diusahakan kaya passumpajangnge, appammula memilih ketua RT lettu lari menre. Pemilihan desa aga, wita koro tegai ko matinulu massumpajang. Naseng iyaro tau magello, sayanna de' nassumpajang, de' namagello tu, Pak, de' nassumpajang. Ya Allah, ya Rabb. Di masanya Umar bin Khattab, makkai pangulutta Umar pemimpin. Iyaro nakkae budak, asa budak ata-ata. Budak ata. Maega to komplain, "Ya Umar, magi nangkero muakka pimpinang na budak?" Makkeda pangulutta Umar, "Tongenni budak. Nakia napala Akorangnge nakkamalakka to lise'na. Iko de' muapala Akorangnge." Nah, coba ro. Contoh lain lagi, di masanya Umar bin Khattab, to melo si makka pemimpin. Umar bin Khattab memberikan syarat. Syaratnya yang akan dipilih, satu, rajin salat berjamaah. Dua, lebih mementingkan kepentingan umum dibanding kepentingan pribadi. Tiga, tawadu, merasa rendah hati, tidak sombong, mappakatunale. Empat, bertakwa. Iyaro syaratna ro. Kapan pemilihan? Tanggal 14 Februari. Contoh mi, contoh mi. Tanggal 10 pale pitu. Ye. Sisenna nadapi ni hari H-na, kamanenni tau elo mencoblos. Degaga caleg, degaga. Makkeda pangulutta Umar, tegai calegna, nasa degaga. Manengka degaga? Naseng engka matinulu mabbere jama, nakia liwa sitempona. De' sikenna syara'na. Engkasi mappakatuna ale nekia de' napura dita di masigie, malleppe'pi tauwe nengka. Engka to matinulu mabbere jama, mappakatuna ale to, nakia liwa' ngoana. Apa ko makkoroba tauwe, poppanna sapie nala. Nene lo mattawangngi. Ko mammaudu tauwe pante maluppoe mettona nasalla. Jadi, de'gaga memenuhi kriteria. Makkeda pangulutta Umar, de' tona wedding de'gaga pemimpin. Makkoe, yang mendekati itu, yang mendekati. Aklamasi napa, nadapi di wettunna esso iye, engka manenni tau pole. Gora manenno, niga? Oh, serentak gora tauwe. Said bin Amir. Niga? Niga? Said bin Amir. Kegae taunna. Cengkero tudang ri munri. Aro sadanna elo rapa di wettuna. Kero-kero. Akkeda pangulutta Umar, "Said, ta'al." Said, Said bin Amir. Menengnge tau Wajo, roi Said asenna. Oh, Said, oke. Engkani ro kasi. Langsung dilantik. Hari ini tanggal sekian. Engkau dilantik menjadi bupati. Contoh mi, contoh mi. Terri, terri. Siladdani terri Said bin Amir. Oh, mappada to matengeng. Mamu terri, mamu terri. Naseng maka tauku, saba iye amanah. De' amma kasi ullei ro paddupai. Sede coba moi dolo pa iko najello tauwe. La imana liman la amanata lah. Degaga teppe'na tau orang yang tidak memikul amanah, yang tidak menjalankan amanah. Na dijelloko. Jadi ko bangsa lena matu Panri Sudirman maega si jello ya amanah iyaro. Contoh mi alena ku teppu pada wisseng asenna laingnge. Menengka laingnge wisseng ku teppu to. Pajakkeng kasi makkeda mana diteppu ka iya de wissekki alena ku wisseng. Pakko siruntu ka mabela mupi gorani. Naruntu ka di Kalimantan. Langsung ka telepon. Pura dilantikna, menjabat nih. Apa yang terjadi? Oh, luar biasa pembangunan. Pembangunanna Masjid Al Manar 2, ongkosona 200 juta, calalena mi, secalaleko nih ya, purana dilantik. Contoh, contoh, contoh. Iya. Maju pembangunannya. Pabbere jamae, de nagalani, buke masigie, buke maneng. Pendidikangnge maju to. Semua maju. Hebat. Jadi narapini ya 100 hari kerja. Turuni paimeng pangulutta Umar di daerah e. Aseng, bagaimana pendapat kalian tentang Said bin Amir yang sudah dilantik 110 hari yang lalu? Gora maneng tauwe, bagus, pembangunan maju, pendidikan maju, semua maju. Kata Umar ibn Khattab, tania tu kutajeng. Iyaro kutajengnge, apa kekurangannya? Karena dia manusia biasa, pasti ada kekurangan. Kekurangannya muteppu, kemudian kekurangan itu kita benahi. Ya, bukan kurang digetta sisoro, napalengnge sisabbei, na 5 taung ittana. Ndak usah. Apa kekurangannya supaya kita benahi? Engkana makkeda, "Bisa saya bicara, Umar?" "Yo, bisa, silakan." "Sekian saya tahu, satu, selalu terlambat masuk kantor dan menerima gaji full." Wah, wah, lah itu. Ya, selalu terlambat masuk kantor dan menerima gaji full. Igapi, saya Umar, aga tosi muissengi ko, tidak mau menerima tamu di rumahnya kalau malam, nakunci bolana. Agapi, igapi mabbicara, saya, aga tosi ko, dalam sepekan itu 7 hari, ada satu hari tidak masuk kantor. Ero kekurangan ro. Makkeda pangulutta Umar, magi Said, tuju mona pawe maneng ro? Saba tuju, tuju. Makana de kumelo, pecat memeng na. Cia memeng na muakkaka. Saya orang tidak mau, kenapa lantik saya? Pecat saya. Makkeda pangulutta Umar, sebelum kau diberhentikan, maka mesti laporan pertanggungjawaban. Apa laporan pertanggungjawabannya? Akkeda Said, sebenarnya masirika paui. Masirika paui. Nakia Tuan Presiden minta saya, taroni kupawakki. Satu, saya selalu terlambat masuk kantor. Karena begitu selesai saya dilantik, semua anak-anak yang gelandangan di luar, dena gaga tu. Engka manenni di bolae kutampu. Ya, ku puraka massumpajang subuh, kucemmeni tasseddi-siddi. Iyaro dena timpu alena, kutimpu tasseddi-siddi. Ujakkaiwi luwa'na. Iyanaro kuurusu ku puraka massumpajang subuh, nasiaga gana anak-anak ku paddi bola. Inilah menyebabkan saya terlambat masuk kantor. Nappa ditekkadu-kadu. Oh, yang kedua, de kumelo mattarima tamu ko bolae narekko mappammula mangngaribi. Ukonci memang bolae. Magi? Saba mappammula tarakka matanna essoe gangka tenggelam, saya siapkan waktu untuk melayani rakyat. Kumuruntuka di saliweng, koni tu, aga keperluanmu? Tidak perlu lagi datang di kantor. Aga, KTP lo ditandatangani, ayo tanda tangani. Betul-betul memberikan pelayanan kemudahan. Seperti naseng alena wakil camat. Cukup lewat HP dikirim ero datae. Nah, itu namanya mempermudah. Bangka tu istilahna tau isa-isa. Kalau masih bisa dipersusah, kenapa dipermudah? Dua ni, Ra. Dua ni. Yang ketiga, iyaro narekko wenni de wattarima tamu, ukonci bolae, saba kusiapkan ku esso melayani rakyat. Iya ku wenni tudang nakko tu ditappere sumpajangnge, massikkiri marampe-rampe ri Puang Allah Taala, nennia willau doangang maneng rakyatku. Makkeda, "Oh Puang, pabelai pole ri sininna abalae, pabelai pole di lempe'e." Jauhkan dari banjir, jauhkan dari balak, lapangkan rezekinya, berikan petunjuk. Iyaro willau doangang gangka subuh. Jadi de wattarima tamu kunni. Akkeda ta iyaro alasanna iyaro. Maka tosi pale na dalam sepekan de muttama di kantor sisso. Na selama puraka dilantik siddi mani wajukku. Iyaro sesa wabbereang maneng. Apa de ulle mitai ku engka tau kulolongang mappake salara sape. Sape salarana de senna uttu'na. Pekko carana mupake massumpajang na ketang uttu'mu de nassa. Apa iyaro sape de senna uttu'na. Walassiro wajukku. Seddi mani wajukku, iya mani kupake. Iya ku Jumai, ku bissai, ku sessai. Jadi de ku akkantor ku Jumai. Magi Umar, taissenni alasanna to? Saya minta dengan sangat hormat, pecaka essoe pada ulle. Makkeda pangulutta Umar, "Wallah, demi Allah, dena mungkin kupecakko sibawangnga." Nah, tidak ada kesibukan. Magi na de kilokka mattarawe ko masigi e. Apalagi engka pidato. Iya ko makkedaki malebbi di bolae, jana kila umroh. Pakkolokaki umroh. Au, pasa mani tu kionroang. Hotele mani na pasa, ya na pasa di lokasi di molle. Massappa di Via, Krem 21, Cendani, White Diamond, Bulgari, Kenzo. Agapi? Cere-cere na cilla. Jadi pada ceng mate mappahang, pakanjaki mate mappahang. Pennoi moi masigi ye. Apa naseng alena lagi Pak Ketua makkeda elo dibangun te menarana ye. Tania minna menarana, lise'na masigi ye dibangun to. Malah masjid pertama di Mesir namanya Masjid Amru bin As. Kalau ada anak-anak yang pernah kuliah di Mesir di sini. Iyaro Masjid Amru bin As, lettu yessoe depa pangate'na. Belum ada atapnya. Tapi jamaahnya membeludak. Masjid di masanya Umar, no? Lettu makkokko iyaro di tengahna masigi e, depa pangate'na. Tapi jamaahnya luar biasa, Pak. Idi tosi sisa-isa magello mupa tele'na dipalu-paluisi, sambei. Magello mupa kollanna dipasalaisi. De dipikkiriki jamaahna. Maderri ku subuh tellu jiji, tellu to tau. I Puang Ima, bainena sibawa eppona. Nah, tapi makkeda alena Pak Ketua, memang jamaah jadi sini banyak, silakan. 200 juta, terlalu sedikit itu 200 juta. Iya lagi tau engka hadir, tasseddi namo juta nulle genne. Tuh, terlalu kecil kan? Engka situ makkeda, "Iya tu Ustaz, saya tu idi itu nadoro naro tau mairi ati tau iye." Tau iri ati. Minta maaf. Coba buka gare ko tu di Google. Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ilmu Yakin. Ita koro masigina. De to kupura ya millau, millau ini, de pura millau iki. De pura mebbu proposal, ya toha sesuai kemampuanku. Tapi saya tidak pernah minta, tidak pernah minta. Tapi kalau orang kasih, saya tidak pernah menolak. Minta tidak, tapi dikasih tidak menolak. Sampai selesai, Pak. Bukan lagi 200 juta, lebih 10 M. Coba lihat di YouTube. PPTQ Ilmu Yakin. Coba lihat masjidnya. Apalagi 200 mi juta, tassedditta mi juta tu selesai ni. Ah, makana matu ku depa na makkokkoe, mo ramalang matu anniaki makkeda, "Oh, Puang, 1 juta, Puang. Patetteppai appalana ri Puang enga." Pamateni kasi indo'na. Bapakta, pagenni 2 juta. 2 ni juta, matuatta. Patallumona nangka lakkaitta tu gara-gara matua. 3 ni juta, matua makkunraina. Matua oroane, 4 ni juta. Latota, 5 ni juta. Neneta, 6 juta. Agapi. Calota pura dilantik, sukkuruki, pattama toi. Jadi cinampe mi napura iyaro, jana ta maladde pikkiriki 200 juta cinampe ladde iyaro. Bajunna lagi ibu-ibu e ku mappabbotting, taena maderring ka ibu-ibu ko tu mappake baju 5 juta. 6 juta, 7 juta bajunna ro. Ulawenna pa setengah kilo. Dacculinna lagi ko, 20 gram melo ceppi dacculinna. Sumbang matero beneran masih dia, Bu, sumbangi. Itu ciccitta tabalu, potto tabalu, nappa marengngele. Daripada mate ki istri baru yang pakai di belakang. Ya. Takku magello makessi makanja masigi. Makanja toi manna. Makanja to pabbanna. Bersih to WC-na. Manyamekki mattarawe Ramadan. Betul tidak? Nah, iyaro mai imangnge malolo-loloi muruna, melo dampenga maraja pa, melo dampenga. Idi macoa-coae, soro'ni, remo'na takkatenni. Nappa makkeda, "Iko makkohe, iko makkohe, iko makkohe." Aja na natuli di imam, mangkaderni. Apalagi ko tellu mani isi poso toni. Dena menarik tau mappattarawe. Apa ketabbere maselekki makkalingai. Allah, ku appal, oh lala. Malololoi mulu'na, alaki koro biasa dia, pakkapala korangnge, alaki ko toe di Masjid Jami. Lolo muru'na. Pura mappattarawe siuleng alanni doi 50 juta. Suwe ega patu, ini na pale imam. Magi na de mitau ladde malangi kungkamu doi, kecuali ku de gaga, 5 na juta. Pada gaga doi na ke kungkamu, alangi. Yang penting umumkangi open management. Iya, masigi di bola ku pura moto bendarana karena saya unsur ketua karena kacappuri tu, cappuri tu doi e. Ya ku cappui pausi, ditambai si. Nakkoro. Alau pura mabonga ka. Udai bendarai kada ka bakka kungkakko tu. Anggota berjamaah elo ladde mabbaine na de nagenne doi'na. Ala bawang ko tu, celenganna masigi e. Yang penting umumkan iku Juma'i. Makkeda 9 juta disumbangkan kepada salah seorang anggota berjamaah elo ladde mabbaine na de nagenne doi'na. Gitu. Aja teteppu asenna, Pak, nagasammaki. Mutu tongeng salah to. Agapi programku koro di masigi e, ko engka anggota berjamaah mate, de'na perlu masussa na iyaro keluargana. Semua masjid yang tanggung, ambulansna, kacina, pakai kuburuna, ya mana masjid tanggung. Engka si tau seddeng la di bolae, oh, keberatan anu, ba iyatu ku deceng dijama, iyatu tuli engka toko tu tanai ni alena, pasti maega to kritisi. Makkoto ya, kega-kega engka Muhammad, engka to Abu Jahel ko tu. Engka si le, Ustaz si anu keberatangi. Mana kana sekung ke to mate, idi meliangi kaci, idi ambulans nagan, akal-akal ko he. Pawani kada janu mairi, mate tono na diongkosoki ko. Surani mate na diongkosoki toi. Iya, koro kungka mua, koro diusi, kungka si makkeda, kenapa ki pasangi begini? Kada kajana ki makkeda, kenapa lian ni bayar lini na pasabei? Kenapa itu pakkatobbae di wenni makkoro ka? Idi na makkatobbae. Nah, segi gampang kapang. Apa iya tu ko to mangurusu masigi engka metto tau ko tu tuli mengeriti. Kenapa begini? Kenapa begini? Kenapa begini? Mega ladde kenapa, kenapa? Tapi biasana ko engka tau makko tu, tau degaga sumbanganna iya tu. Iya miro sumbanganna kenapa, kenapa? Iya na diare proposal langsung makkeda berhubung. Langsung berhubung. Berhubung aga nasa, berhubung makko pangelli, berhubung de panenre arisangnge, berhubung makkoe. Ja'na pale na mega bicarata mekko bawanni. Tarima jadi ni ini. Kemudian iya tu mangurus masigi, taniami duit dipake, pemikiran, tenaga, jadi satu kesebelasan. Engka ko tu de nassumbang doi, nake tenagana. Musti pakanjaki memang masigi. Itu Nabitta dari masjid ke masjid, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Summa ila Sidratil Muntaha. Caritaku di wenni, aga senna di wenni, di salo aga senna? Baru alau, pangka mo alena, to malebbita hadir de. Baru alau. Nadapini di wenni langi iku terangka kur. Ulanjuka bawani koro langi Nabitta. Iyaro kattanga benni, pa wenni nawallaleng. Mitai koro Nabitta sebangsa burung, manu-manu. Muni tangnga benni. Munini massammeng massaddani ero diangkalinga sammenna di lino. Muni manenni manu. Kukkuruku. Oh. Iyaro di langi e, iya tu aku kesenna e. Mendengarkan ayam makkoro, sapparangkalingatta mi tu makkeda kukkuruku, sitongenna mattasebbe. Massikkiri. Akkedero manu e. Subhanal Malikil Qudusil Kabiril Muta'ali. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sikkiri'na manu e. Jadi mutu manu massikkiri to. Arugippa ku manu massikkiri na idi de. Sikkiri manu e, Pak. Iyaro mariolo wengngerang mupa yako kampongnge. Mappiara tai manu, nala mettoi ro manu e tanra makkeda tamani subuh e. Mappiara manu, nala tanrai makkeda tangnga benni ni e, wattuna ni sahur e. Padepa gaga jam di kampong riolo, dega jam. Manu nala tanda. Iya. Muni ni manu e, we subuh ni. Akkoro. Manu massikkiri. Nabi Daud. Rampe di kitta Ihya Ulumuddin. Nabacani ro Nabi Daud kittana. Naite ule-ule ellolo di olona. Langsung makkeda Nabi Daud, "Oh Puang, aga ro muakkatta mappancaji ule? Aga gunana?" Engka sadda mappibali makkeda, makkeda ro ule e, "Oi, Nabinna Puang Allah Taala, tongenni ya ule'ka, nakia ri lalenna sissoe siwenni, de napura kurang iyaro tasebbeku ri Puang Allah Taala sisebbu. Kubacai makkeda subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Sikkiri'na ule'e. Dua ni. Sikkiri'na ulae. Ya, ku biccu ule, ku maloppo ula. Ya. Ula. Nabi Sulaiman lolongangngi. Naita Nabi Sulaiman ro bere-bere tama koro di kalimbung. Mallau lisu, matti nanre. Jadi makkeda Nabi Sulaiman, "Oi, bere-bere, niga mutiwirang nanre tama koro na denre pa wita ko mallaling?" Akkeda bere-bere, "Engka makhlukna Puang Allah Ta'ala, ripancajinna Puang Allah Ta'ala engka di lalenna batue. De naulle massu massappa dalle, patattutu kalibbonna. Maruttungi ro bulue, mabbua batue persis di kalibbonna ulae, de naulle massu na ulae sappa nanre. Jadi iya tiwirangi tama nanre." Akkeda Nabi Sulaiman, "Tammakkuannaro, musti engka baca-bacana iye. Musti engka wiri'na. Musti engka sikkiri'na." Nabongkara batue. Naitai ula loppo. Makkedani Nabi Sulaiman, "Eh, ula, agaro tuli mubaca? Ri wettunna de mulle sappa dalle, dalle e sappako." Makkedani gurutta to panritae, "Paddoangenna ula kuttue, paddoangenna ula deddu'e, paddoangenna ula marenrengnge di saranna. Nigi-nigi bacai ri pallawangenna bangnge na kame'e, mosi semua, de ripitangngi ri Puang Allah Ta'ala akasiasingeng lettu mate." Makkedaki mapale di de tasogi, Ustaz. De mattana makkeda sogi, makkeda de nakasiasi. Ro, percaya mate mappaham. Pajaki makkeda kita de toki sogi wita idi, Ustaz. Memang pa materi taita. Neko siruntuki na macawa tauwe na sogi loppo ni tu kudulle macawa. Iya. Nakkeda Nabi Sulaiman, "Aga mubaca ula? De mulle sappa dalle, dalle e sappako, dalle e lokkaiko, dalle e tama di kalibbommu." Nabocorkanni rahasiana ulae. Napattarekani Nabi Sulaiman. Makkeda kubacai, "Subhana man khalaqani walam yansani minar rizki." Nah, kita apa lagi? "Subhana man khalaqani walam yansani minar rizki." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang pancajiengnga, nennia de napura nalupaika nawere dalle. "Subhana man khalaqani walam yansani minar rizki." Makkeda pagguruengnga, mosi semmo mubaca pallawangenna bangngena kabe'e, de napitakko Puang Allah Ta'ala kasiasina. De tu nakkeda sogi, pajaki makkeda sigi nakasiasi meki kapatu idi, Ustaz, Pak. Usukkuruki ni bu pabberena Puangnge, kusukkuruki. Mappakeki idi baju, mappake motoa iya, motoni iya baju sempo. Ya. Engka bolata idi temmaka loppona, engka moto kasi iya wisseng monroi maccinaung di Teuku Umar di Juppandang. Engka oto-ota idi, engka moto iya kasi kotonangi. Bakka weddikka mo setiap hari ganti mobil wedding to. Bakka lokka ka maccarama makkeda ka jemput. Avanza yessoe, baja Fortuner, besok lusa Pajero, berikutnya Alphard. Kata sampai-sampai ni otoku. Lokkaki tu idi di Mekkae, Makka maja, iya lao motoa, meskipun dibayarkan. Pada-pada moki juga tu. Ya. Sukkuruki pabberena Puang. Bahkan seandainya tidak ada corona, saya ke bolak-balik Tanah Suci sudah 27 tahun, tapi ada corona 2 tahun. Jadi 25 tahun toh. Nah, ini kurang lebih mi 2 bulan, kurang lebih 2 bulan kalau saya tidak salah, 2 bulan yang lalu saya ke Jepang 9 hari. Balik dari Jepang, 12 hari barangkali ke Saudi. Pulang dari Saudi, beberapa hari terbang lagi ke Mesir. Balik dari Mesir, terbang lagi ke Saudi. Baru 4 hari barangkali saya. Palokka sika di Kalimantan, siruntu kali nusa. Mendarat ka pole Kalimantan, kasi ka kue. Sebentar saya balik Makassar, lusa terbang lagi ke Kuala Lumpur. Aga ero ko tania doi. Motoni tania Makka maja, tapi engka majarakki. Ya. Subhana man khalaqani walam yansani minar rizki. Coba baca nih. Ubaca toni suratul Waqiah, pa de'na mungkin salah adanna Nabitta. "Man qara'a suratal Waqiah fi kulli lailatin lam tusibhu faqatun abada." Nigi-nigi baca suratul Waqiah tungke-tungke wenni, de'na mungkin mita akasiasingeng mannennungeng. Nabitta pau. Ubaca toni, wakkamalaka toni sima-sima'na Ka'bae. Kasima'na Ka'bae tu. Iyaro mai riolo, ennemmi pulona tau mattawape. Menre 600-na tau, menre 6000-na tau, makkokkoe 6 juta tau mattawape. Makkeda gurukku pagguruengnga, iyatu dalle'na Ka'bae, pede elo esso kiame, pede sesak orang tawaf. Betul? Semakin sesak. Yebbu di lantai dua, siseki makkanu ka seddi kilo tu kapang. Yebbu di lantai tiga, yebbu si skuter. 6 juta to mattawape. Akkedaro gurutta ro, ko mubaca moi iye he, bara nabarakkaki ko Puang Allah Taala pada to Ka'bae. Ka'bae meningkat matteru iyaro dalle'na Ka'bae. Barakka'na sima'na Ka'bae. Akkeda kawasa de naweddikki mappake sima, Puang. Kadese'na, "Man allaqa tamimatan faqad asyraka." Nigi-nigi gettu sima musyrike'i. Akkeda gurutta sima aga. Nah, iyanaro perlu diangajiang hadise. Sima aga. Baga mukala Abbas, Ibnu Abbas. Sekkongka anak napoji terri wenni, makojo di nataro terri. Ukikang yasenna wali pitue, nappa mugulungang, namujai ri lalenna wajunna. Sabbara itu, de napuli terrina. Mixin minan tamdikhan martunis linunis sarabulis dunuanis faliyastatiunis. Niga pau ro sahabatna Nabitta. Sima'na Ka'bah jadi dede ya mana sima itu musyrik. Nah, baca ro. Munri supaja subuh. Ka 111. Maka sina 111, Fo. Mega to bicaranna iye. Iya tu ko to majjolo pao. Ku pajjolona 7 metere, aja na 2 metere mupake. Pa mallallo de nadapi. Ya ku 6 metere, de tosi nadapi. Jadi ku dipudakko 111, baca di 111. Makkokkoe mubacai, masaddala ko to, mellino sapatu matu, insya Allah. Melli ko sapatu mubaca, mubaca, mellino sepeda. Mubaca, mubaca, mellino motoro. Mubaca, mubaca, mellino oto. Mubaca, mubaca, musambesi otomu. Lebih magelloi ni ero, makkoro matteru ro sebab barakka'na. Agana ro bacana sima'na Ka'bae, sisenna kupau. Baca ke 111 pura munri subuh. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Napala ibu. Coba rakka malaka. Engngerangi gurukku, rupa guru enga. Nasekko de gaga doimu, de mulle mebbu pesantren, de mulle bangun masigi, de mulle bangun madrasah. Jadi cobai baca, karena Islam ini mesti digenggam ekonominya supaya kita tidak minta-minta. Makanya saya kurang sependapat itu, mabbangun te masigi, engka ko tu diolona masigi, mappada bunre-bunre ro nabawa, tau elo dalam foto kapaiye. Jadi musti ekonomi kita genggam, jadi pada engka maneng mo doita, ko engka maneng doita, perhatikan ero menarana masigi ero dibangun matu. Makkeda engka talai 100 juta. Lah, nappi seddi tau. Ini 100 juta, 200 juta. Engka si melo iya to, de purani, purani gennani. Piarani tu doita. Contoh. Contoh. Jadi sappa boy ekonomi, silakan cari. Ulangi lisu. Jadi ero manu naitai Nabitta koro di langi ero massikkiri manu-manu e. Ulae massikkiri to. Ule'e massikkiri to. Bale massikkiri to. Itu di Danau Tempe. Massikkiri maneng ya to, ikan nila, massikkiri bale bolong, massikkiri maneng, massapi, massikkiri maneng. Sikkirina bale makkeda tosi, "La ilaha illallahul ghaffar, Muhammadur Rasulullah, Nabiyul Mukhtar." Pura maneng ubaca di kitta ero, Pak. Eppa didi. Manu, ule, ula, bale. Seddipi, seddipi, seddipi. Iyatu asue ku mangngaungi. Au, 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 au. Makkedai laogi mitai setang. Mitai kuntilanak. Tania. Aga pale dibukkakang ero pakkitanna asue, nanaitani di ajena langie, tau dipalu-palui ulunna reppa-reppa, buak, tassimbung otakna. Sianre si, dipalu-palui si, prak, tassimbung si otakna. Akkedani asue, "Au, au, au." Menre ulunna, no ikkona. Magi na dipalu-palui ro, saba matane ulunna suju massompa ri Puangnge. Dipalu-palui ulunna, prak, massikkiri ni asue. Anjing itu berzikir, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni tarikas shalah." Aga bettuanna? Sukkuruka mappoji ri idi Puang. Saba tapancaji manne mua asu. De to pancajika tau de nasumpajang. Sukkuruka mancaji asu daripada mancaji tau de nasumpajang, ala deceng mancaji asue. Wah, wah, japa diengkalinga sikkirina asue di. Mendengnge mabbicara ogi iyaro mengaungnge asue, egana rempai batu ro, naseng pare-are asu iya. Iya, nakkada-kadai. Makkoro sikkirina asue, niga paui pangulutta Ahmad bin Hambal. Ya, jadi suro lalo massumpajang anata, suroi matu sikkirina asue. Nasa sukkuruka mancaji asu daripada mancaji tau ka nappa de nasumpajang, lebih mo mancaji asue. Weh, japa yengkalingai. Taddampengeng maraja aja gaga tersinggung wa, ya apa uammikki. Magi na meloki tersinggung, na massumpajang muki. Jana tersinggung, Pak, massumpajang muki to. Tapi ku de tersinggung ki na de metto tassumpajang, aja ki macaya, Pak, de metto ki sumpajang. Pegau sumpajang belana ro ditarima ro. Di Sidratil Muntaha, di Mustawa. Nalani ro Nabitta ro parenta sumpajangnge lisuni. Lettuni di lino, di mapputtananni rekeng mendaratni. Monroni mannawa-nawa Nabitta. Aga napunawa-nawa? Siddi allalengenna di wenni. Pak, luar biasa. Yang kedua napunawa-nawae, parentana sumpajangnge pekkoga carana dipigau. Pekko carana dipigau, pada gaga kaifiatna. Makkeda bawammi sumpajang, de disseng kada sianrakakku loroi, siaga ku assarai, siaga ku mangaribi, depa gaga aturanna ro, de gaga. Monro di takkajenne. Engkani Jibrilu, Pak, loroni, depa nasumpajang subuh. Purani natarima, depa nasumpajang subuh. Magi na de, depa naissengi carana. Lorong kani Nabi, Jibrilu pitangngi. Perhatikan awa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya manenna aba-abana Allahu Akbar. Depa gaga sami Allahu liman hamidah. Iyaro sami Allahu liman hamidah, oh, maitta mani nappa mompo itu sami Allahu liman hamidah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pura makkeda Jibrilu, magi Muhammad. Manessani. Manessani. Nyata ni, nyata. Jelas, nampak, nyata, bahasa Arabnya dohara. Dohara. Malaireni dohara. Jadi salat wajib yang pertama adalah salat duhur. Namaga tosi engka tau de nasumpajang loro. Magi de musumpajang loro anu? Nasaba de wasumpajang subuh denre. Magi de wasumpajang subuh, tatatinro ka. Jadi, baja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka salaki makoro. Iya ko de tau sumpajang subuh, magi de tau sumpajang subuh kan setette aruamani ku paseddi. De na marigaga. Assumpajang subuh ni tette arua. Akkeda anakna, sumpajang aga ro napigau emma. Akkeda anakna siddi, sumpajang duhai. Semagi pale nakunnu. Sesumpajang duha modern. Sumpajang subuh tette 8, de namarigaga patakkatinroi. Iyatu to takkatinroe kegi-kegi pasedding mainge koni to wettunna. Nikia, nikia. Narekko massumpajakki ri wettunna, riasengngi adaan. Adaan. Usolli fardad duhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan. Magi na adaan? Wettunna to. Usolli fardas subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati adaan. Yasengnge adaan, napasilennerengngi sumpajangnge ri wettunna, riasengngi adaan. Yakko tette 8-i, taniana adaan. Aga na pale? Qadaan. Usolli fardas subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati qadaan. Lillahi ta'ala. Ada sekodaan kalla. Nekia dena wedding sumpajangnge diattungka dikallai, dena wedding. Dena pada puasae. Puasae wedding diattungka dikalla. Sumpajangnge dena wedding. Magi na pale na qadaan na teppu? Takkatinroi. Ye, takkatinroi. Tania nattungka tau takkatinro. Mappada to iya tu tau takkalupae. Kegi-kegi mainge koni tu wettunna. Botting anu rena. Alena koro siabbo majjama, pa alena tossi rekeng sebagai berikut. Alena sebagai berikut. Nappi 2:30 depa nattama assarae, mammode memenni. Koni diolona cabbingnge, Pak, sijappa 40 menit diolona cabbingnge, Pak. Maitta ye didempul he. Pak, kungka makkeppo, didempul si. Pura didempul di kertas gosok ni. Ku malusu ni, nappa ni didiko ulang. Nappa dipilos ni. Jaji ni ro matu, matoani assara, depa ni pura massumpajang assara. Gorani anak-anak e. Depa ka kasepereina nue, depa ka tapalana mejange. Lupa ni, Pak, elo maddi pappura ye, nalupai massumpajang assara. Tama mangaribi e, apa mulani sadda elektongnge, nalupai to massumpajang mangaribi. Isa, apa mulani tetto diolona bottingnge wassalaman. Macawa. Macawa tuttu. Selamat berbahaya. Pade mussumpajang assara mangaribi na Isa. Iya. Allisu manenni undangangnge tette sepuluh ni dua matekko di. Takkatinro. Jadi de'na sumpajang assara, mangaribi, Isa. Subuh mani nappa mainge. Pasedding, astagfirullah, astagfirullah, de gaga kasi sumpajang upigau assara mangaribi Isa. Pekkogani ro, pigauni ri wettunna subuh. Jadi assumpajang subuh ni yolo koro. Puraki massumpajang subuh, assumpajang loroni. Qadaan. Nappa massumpajang assara si qadaan. Nappa massumpajang mangaribi si qadaan. Jama manenni koro. Jama manenni ri wettunna subuh. Pa tau takkalupa. Na iya tau takkalupae kegi-kegi mainge koni tu wettunna. Dikecualikan to pingsangnge. Lain siro bicarana ko to pingsan. Diinfus di rumah sakit, pa elo dioperasi. Iya, 2:30 na dicoddoi jarung, langsung hilang ingatan. Pa dioperasi, engka tumor. Iya. Iya mani namainge, Isa mani. Iya mani ro sumpajang Isae napigau. Iyaro assara sibawa mangaribi de nakennai hukum tau pingsan. Naekia ko to matinro, kegi-kegi pasedding nakennai. Tau takkalupa kegi-kegi mainge nakennai. Naekia ko tau pingsan de. Ro. Ya, adaan ro naisseng alena. Ya mewakili Pak Camat. Adaan. Ya moro taisseng napallisu mulani mappidatokang. Makkeda si tauwe, kegi addese'na. Samirullah Amri wangkalinga mappidatoi. Alena mutanai pa ya de tau isseng. Purani selesai ni masalahta. Paeloki mappasilolongeng haddese tania jama-jamatta. Cocok nda? Iya. Aga nia'na denre, Bu, ku tania wettunna, Bu. Lupai si. Qadaan. Ku wettunna kan? Adaan. Makkoro. Ya ko de wisseng rugiku tu pole Jepang kalau. Adaan berarti napasilennerengngi sumpajangnge ri wettunna. Ku tania wettunna qadaan. Nah, sehubungan dengan itu, sekarang loro ni. Nakia depa wassumpajang loro, Pak, pole Juppandanga. Juppandanga. Lolo to matteru. De wassumpajang loro. Maelo ka tiwi i loroe lokko assarae. Waji i mannia ka ri loroe. Waji i, tania sunna, waji. Nakia niatna koro niat yang sifatnya laporan. Jadi musti mammenyeng yolo, nakupadecengin macaca jarung atikku mangolo ri Puangnge, nappa makkeda, "Oh Puang, sumpajang loroku kupasilennerrengngi ko assarae." Aro? De'na wedding de to mannia. "Oh Puang, sumpajang loroku kupasilennerrengngi ko assarae." Nadapini assara, assumpajanna. Usalli fardal asri rak'ataini. Duang rakang. Magi na duang rakang? Ukasrangi. Ya kan? Majmu'an. Upasijamai. Sibawa loro parellu duang rakang. Pabbicara Ugi bawang ni. Wakkatta massumpajang assara parellu duang rakang, jama loro parellu duang rakang, na karena Puang Allah Ta'ala. Iyaro assara'na nappa lorona. Nakia ku lorona yolo nappa assara'na essa mua, nakia nabbeang iya lebbirengnge, malebbi narekko assara yolo nappa loro, saba wettunna assara'e. Magi tafahani wara? Tafahani, Bu, tafahani. Ya, apa maderri tu lokka tu umrah mappasijama ki to? Ya. Kemarin saya terbang. Yaro di seddeku ro tudang ro. Apa wettunna naumumka pramugarie makkeda waktu duhur telah tiba. Maju na riolo, willau siro maikke makkeda ka saya mau bicara. Karena banyak jamaah saya di sini, jamaahnya Amha Tour. Jamaah saya itu, narenna ro pramugarie. Umumkangi, makkedaka, khusus jamaah Amha Tour. Tidak usah sholat di pesawat. Tapi nanti sholat setelah pesawat ini mendarat jam 4 sore. Jam 4 kan assara tuh. Nah, sekarang mannia'ni makkeda, "Oh Puang, sumpajang loroku kupasilennerengngi ko assarae." Jadi aja na tu massumpajang di kappalae. Pak maressaki koro, mattayammu de tu nasilolongang. Ah, iyaro di seddeku purani. Nah, saya, Pak, terlanjur saya sudah salat, Pak. Nanti saya salat baru kudengar itu pengumuman. Ya, kedaka, makkoni tu. Nappa utanai si, makkeda bakka siagaki mattayammu. Nasa satu kali, manakah satu kali? Nasa memang satu kali toh, sama kalau berwudu. Oh, beda. Kalau orang berwudu pakai air, wedding iya moto jenne'ta di loroe, dipake si di assarae, dipake si di mangaribie. Ku de to mettu de matinro, de mettu sigessa, esse dipake si puisai. Iyaro jenne sumpajang wae. Nakia ku tayammum, wa in kana tayammum likulli fardin. Tungke-tungke seddi tayammum, seddi tommi parellu. Magai. Apa sijama ka? Seddi. Wakkatta massumpajang loro parellu dua rakaat jama asar parellu. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayammum siki magatti. Jadi tayammum nappa mannia massumpajang, nappa bereselleng tayammum, nappa katabbere si malassarae. Naisseng atinna, makkeda assara upigau, iyanatu hakikinna niae. Magi, tapahamua, tapahamua. Engkasi makkutana, "Ustaz, pekkoga tosiro pale nia'na ko mappasijamaki loro, assara sibawa mangngaribi?" Aga, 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 aga tosi nakku tadi, aga, aga, aga. Naseng anu, nia'naro mappasijama loro, assara sibawa mangngaribi. Makkedaka padecengi curinna. Engkae nia'na he. Wakkatta mappasijemmu. Matteru sesai subuh. Wakkatta mappasijemmu. Loro, assara, mangngaribi. Na karena adongoreng. De'gaga laleng dijama assara sibawa mangngaribi, apalagi tellu. Sangadinna iyaro denre to takkatinroe. Loro, assara, mangaribi, Pak, taniana wettunna to takkatinro. Iko mappasijama, mappasijemmu mani asenna iyatu. Pasijemmu. Weddingnge dijama loro sibawa assara, mangaribi sibawa isa, subuh berdiri sendiri. Berdiri sendiri. Aja lalo tacapa-capai sumpajangnge. Aga melo dibokong mallalo di wanua akhera, de gaga to. Tangang kosong. Mopekkoga sogita, Pak, tangang kosong. Makkedai Iskandar Zulkarnain yang pernah menjadi presiden dua benua. Tania satu negara, dua benua. Ya. Sebaja sangadi ko mate ka, passui limakku di bulerengnge. Aja mudokoi kaci. Supaya ku mule na muakka kala di kuburue, taro di kedo-kedo limakku makko. Ya. To sogi na sogi ero, presiden dua benua. Makkeda benena, makkeda keluargana, aga kattamu na makkoro. Naseng supaya mattangnga manengngi rakyatku, makkeda itani rohe, presiden dua benua, to sogi na sogi e, nakia limanna engkaro kosong muita he. Mo sigeram ulaweng de to gaga nabawa lao kuburue. Betul ndak? Namakkuannanaro maingekki he. Sappa moki dalle nakia hallalai. Sappa moki jabatan nakia dengan cara yang halal. Cocok di, Bu? Cocok, Bu? Saya ada anak menantu polisi. Manettukku. Nappi ri pamulanna puna memeng. Tabe na upawakko, ah. Aja lalo muillau-illau doi ko tu mai di wiring laleng. Iya tu mupakasiri. Ko de gaga doimu, iya muillau doi, Pak, engka mua doiku. Kada kangka to mureku, berarti nenemu. Pole motoi kasi di Mekah, polisi toro, pakkulisuni pole di kantoro, nala di pete-pete, nala massappa lure. Pole di Mekah kasi, elo la di Mekah nabalu di pete-petena. Napaggennerangi doi lao di Mekah. Pole di Mekah pensiunni mancaji guru pangaji makkokkoe. Guru pangaji. Sebab ama pangaji ka anak-anak kacoco di tu pangaji ki, pagenna di ki anre. Aga pi. Na iye tama ekko de na siaga he. Idi tau engka doi ta tu nyameng-nyamengi memenni. Nyamengi. Agi-agi eloki anre-anre memenni. Kuttamaki di pasae, bojana metta ladde mattawape. Itta pa tapputara mattawape. Massappa bale mate. Nikmati doita tu. Eloki manre duriang, pokokna liwi. Eloki manre utti aga senna. Cavendish. 60.000 si, awe, pesanni mau 200.000 pai bengengkahe. Pangka doi. Kecuali de gaga doi, sabbaraki. Betul tidak? Engka metta tau teliwa metta sekke'na, lokkai umroh. Naseng ustaz, ustaz, aga si? Settanai sairo pabbalu appelle siagaro. Tanaini alakam. Siaga iye, serealin. 2 real, 2 real. Sesiagaro ko 2 real, 8.000 lebih. Aseng bede, Allah, ko suli di pasa Kalimbu iya 1.000 mi, Ustaz. Liso no di pasa Kalimbu mellu liso. Iya, 1.000 mi ko mai. De parellu di Spanyol, Pak. De parellu di Spanyol. Pakai euro. Satu kali masuk di toilet, minimal 1 euro, bahkan kadang 2 euro. 1 euro itu hampir 20.000. Ya. Anggaplah 20.000. Jadi cicekki teme 21.000. Makkeda jamae, 21.000. Kada ka pasijamai teme ko tai tono. Magi waseng mupikkiriki nangka bodoimu. Waja bawang ni tanya negarata tu. Iya. Dolar sekarang kan 15.500. Seddi dolar, uang terkecil. Kalau real kan 4.200. Iya kan? Kalau pound, diawa cedde na real e. Kalau pound Mesir. Kalau di Turki, lira. Dena cau rendai di doita. Tapi taro ni makkoro saleng maggempung moi doppe e, na to elo manre, wajai. Wajai. Ya ko elo sike melli baju, Bu, liki, liki. Assaleng aja moki pada gentengi padatta tau. Apa engka to tu ko magello makessi makanja ni bajunna, na kesikobbi ni nasengkaro mita anu. Sikua-kuanna ditaro bajunna. Elliang toi, kelengkai baju seragam mulle toko pake toi. Daripada kecarita mi tau, de toga solusina, malah bikin dosa. Elliang toi kasi baju seragam. Untuk baju seragam dipake, mau keru ki cantik to. Contoh mi, contoh mi. Apalagi koe de gaga keru, jadi tattamba di cantik ta. Ya, ko masseraga to cantik maneng. Ya, illaui maneng ni ro calon anggota dewan baju seragam. De'pa gaga. Matu pi, Pak, maitta mupa 10 pinneng essona. Tapi aja, aja na karo-karo, mabbonga mika. Pokoknya ku kita ittama di masigi, bismillah. Iyaro siaga to iyaro, apa katu tu macca tu, pokoknya tabe. Ita tappaku di, ita tappaku, kamala he. Seye bah. Ko de gaga caui. Ya ko engka caui lenye si. Atau ko purani ro matu iyaro pale ko menre ki, alhamdulillah, ko de to menre sabbara ni. Pa iya tu dalle anu purana pattentu Puang Allah Taala. Mana kalau ki gelisah, de na mungkin tattukar tu dalle, jana tapassai. Purani berjuang, na de pale ki gapai. Makkoni tu. Kira-kira Allah akan memberikan yang terbaik. Tapi pahit perasaanku, Ustaz, nggak apa-apa. Pahit itu jangan langsung dimuntahkan. Siapa tahu obat. Yang manis itu jangan langsung ditelan. Siapa tahu racun. Sekian dan demikian, maaf atas segala kekurangan. Terima kasih banyak atas seluruh perhatiannya. Kalau kebenaran pasti datang dari Allah. Kalau ada salah dan kekurangan, saya Amirullah Amri, manusia biasa, sering salah. Semoga kesalahan yang saya perbuat Allah memaafkan hambanya. Yang sepaham, sependapat dengan saya, saya mau ajak untuk sama-sama berdoa, mengawali dengan suratul Fatihah, memohon kepada Allah barakatna suratul Fatihah, yang sakit-sakitan Allah sembuhkan penyakitnya. Amin. Yang tidak cukup kebutuhan ekonominya, Allah cukupkan rezekinya halal barakah. Amin. Yang tidak romantis rumah tangganya, agar Allah menjadikan rumah tangga yang romantis, bahagia. Ibarat bahagianya rumah tangganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang nakal anaknya, barakatna suratul Fatihah, semoga Allah menjadikan anak itu anak soleh solehat, sebagaimana salehnya keturunannya Nabi Ibrahim. Yang belum ketemu pasangan hidupnya, jodohnya, semoga Allah mempertemukan dengan orang yang dapat membahagiakan dunia akhirat. Barakatna suratul Fatihah, Allah curahkan keberkahan di bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan Allah perlihatkan kita, pertemukan kita dengan bulan suci Ramadan. Wa ala hadhihi niyah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi sihatin wa afiyah wa rizqan wasi'a. Allahumma tawwil a'marana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa minasy syarri ab'idna wa qdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain Makkah wa Madinah waj'alna hajjatana umratan wa maqbulatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.